A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv norm hlaax mbuo oix hnamv taux Christmas nyei eix leiz, fai mbuo gorngv taux Yesu cuotv seix zipv. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih mbuo gorngv duqv i buo nzunc taux Christmas, mbuo duqv mangc taux goux yungh nyei mienh aengx caux samx hleix nyei domh fin-saeng. Mbuo buatc taux i guanh mienh qiemx zuqc fai duqv haiz, duqv zipv Christmas. Ih hnoi mbuo aengx hnamv taux Christmas nyei domh eix leiz. Christmas yiem haaix daaih? Haaix dauh jiez gorn Christmas? Mbuo baamh mienh maiv zeiz jiez gorn Christmas. Christmas se yiem tin-dorngh, yiem Tin-Hungh wuov njiec daaih taux mbuo baamh mienh. Weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo mangc yietc yiemc Ging-Sou nangv nyei. Mv baac naaiv yiemc Ging-Sou oix biux mengh nzengc porv mengh taux bun mbuo buatc taux Christmas nyei gorn-ndoqv, Christmas nyei douh zong fai yiem gorn nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, oix mbuo koi Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Hnamv daaih naaiv yiemc Ging-Sou benx yietc yiemc Ging-Sou dongh sienx Yesu nyei mienh buih duqv nyei orqc. Benx yietc yiemc benx hnangv jangx ba'tong mienh oix zuqc hiuv nyei, yaac oix zuqc haiz jiex nyei, fai duqv haiz jiex camv nzunc. Mv baac ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv, caux jienv mbuo corngh mangc gaax naaiv yiemc Ging-Sou dongh mbuo haiz, dongh mbuo muangx, ninh maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Ninh maaih haaix nyungc eix leiz dongh gorngv taux Christmas nyei jauv? Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac nangv nyei. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou nyei waac nangv nyei, mv baac yiem naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv buatc taux Christmas nyei eix leiz, bun mbuo duqv buatc taux gorn-ndoqv fai nduov longc jienv nyei Christmas yiem naaiv. Christmas da'yietv longc jienv yiem naaiv yiemc Ging-Sou se Christmas yiem Tin-Hungh daaih. Christmas se Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo. Christmas se Tin-Hungh njoux mbuo. Naaiv se domh eix leiz. Ndaangc mbuo oix jiez gorn mangc gauh muonc naaiv, oix bun mbuo mienh muoz-doic nqimv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx mbuo nyei fin-saeng, bun mbuo mengh baeqc taux Christmas nyei eix leiz. Weic naaiv bun mbuo nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh biux mengh cuotv meih nyei hnamv, meih nyei njoux en yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. bun yie mbuo hiuv taux Christmas nyei zien eix leiz. Mv dungx bun yie mbuo zuotc baamh gen bun nyei eix leiz bieqc hnyouv dorngc, jangx dorngc, sienx dorngc. Mv baac bun yie mbuo nzuonx gorn daaih mangc taux daauh dangh Christmas hnangv haaix nor jiez gorn, weic bun yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen za'gengh duqv zipv ninh nyei eix leiz, za'gengh duqv maaih ziangh maengc, za'gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en, doix jienv Tin-Hungh bun Christmas baamh mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie maaih maengc buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie gorngv nyei joux-joux waac ei Singx Lingh dorh haih porv mengh duqv nqaengc yaac mengh baeqc, bun muangx nyei mienh haih zipv duqv benx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz muangx hnangv, mv baac haih goiv yienc mienh nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih goiv, haih tiuv haaix dauh nyei maengc. Mv baac yie sienx gorngv Singx Lingh oix longc Ging-Sou nyei zien leiz, weic zuqc Ging-Sou maaih qaqv maaih hatc maaz, haih goiv yienc mienh nyei maengc, haih goiv yienc mienh hnamv nyei jauv, dongh mienh bieqc hnyouv dorngc nyei dorngx, Singx Lingh haih zoux gong, haih goiv duqv, haih tengx duqv, dongh daix mingh nyei lingh wuonh haih fingx jiez daaih, dongh maiv duqv njoux nyei lingh wuonh haih maaih maengc. Hnangv E^se^kie^l nyei ziangh hoc, mbungh nqaai haih nzuonx daaih gapv jienv maaih maengc bieqc taux mbungh nqaai nyei. Yie mbuo baamh mienh, dongh daic mingh nyei mienh, leih go Tin-Hungh nyei mienh, haih nzuonx daaih sienx kaux meih, duqv zipv yietc liuz nyei ziangh maengc, bangc kaux Singx Lingh zoux gong duqv. Weic naaiv tov meih korv-lienh oc, tengx yie mbuo za'gengh duqv zipv Ziouv nyei ziangh maengc yiem naaiv deix Ging-Sou daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Christmas nyei eix leiz. Yiem naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux Tin-Hungh nyei en, buatc taux Christmas hnangv haaix nor jiez gorn. Christmas maiv zeiz mbuo baamh mienh hnamv cuotv daaih zoux. Maiv zeiz yie ganh hnamv oix zoux Christmas, yie zuqc mbenc Christmas. Mv baac Christmas nyei eix leiz se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, da'yietv longc jienv jiex, dongh mbuo gorngv taux Christmas nyei jauv, dongh mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv fai mbuo mbenc Christmas nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv da'yietv Christmas se Tin-Hungh ganh jiez gorn daaih. Christmas se Tin-Hungh ganh jiez gorn. Ging-Sou hnangv nor gorngv yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, jiez gorn gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Christmas se yiem Tin-Hungh jiez gorn daaih. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ganh jiez gorn. Tin-Hungh ganh buatc lungh ndiev mienh maiv lamh hnamv. Tin-Hungh ganh buatc meih caux yie zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh buatc meih caux yie za'gengh maiv haih hingh jiex zuiz. Tin-Hungh buatc meih caux yie za'gengh maiv maaih qaqv haih bornz duqv hingh ganh nyei aapv eix. Tin-Hungh buatc meih caux yie benx zuiz-mienh, oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv zuiz nyei gong-zinh bun mienh oix zuqc daic. Hnangv naaic yie baamh mienh zoux zuiz yie oix zuqc daic, maiv haih biaux duqv ndutv. Weic naaiv Tin-Hungh buatc yie jiem en, qiemx zuqc daic ndortv deic nyuoqc, maiv lamh hnamv, maiv lamh njoux, tengx maiv duqv ganh. Maiv gunv maaih hnyouv oix zoux kuv sic, mv baac zoux waaic sic hnangv. Naaiv se jiem en, dongh maiv maaih Tin-Hungh nyei qaqv, dongh maiv haih sienx Tin-Hungh, se gorngv maiv kaux Tin-Hungh maiv haih duqv njoux. Naaiv se baamh mienh nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Christmas se Tin-Hungh biux mengh cuotv jiez gorn hnamv yie, jiez gorn hnamv meih, jiez gorn hnamv lungh ndiev mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Christmas. Christmas se Tin-Hungh hnamv meih, mienh muoz-doic aac. Maiv gunv meih yiem naaiv baamh gen benx haaix nyungc, meih nyei zuiz ndongc haaix hniev, mienh maiv haih hnamv duqv. Mienh guangc zuiz bun mbuo maiv duqv, mv baac Tin-Hungh guangc duqv nyei, mienh muoz-doic. Naaiv se Christmas. Christmas se dongh Tin-Hungh jiez gorn biux mengh ninh nyei hnamv bun taux meih. Christmas se jiez gorn yiem Tin-Hungh nyei hnamv cuotv daaih. Maiv zeiz yiem baamh mienh hnamv cuotv oix zoux. Weic zuqc mbuo baamh mienh maiv maaih hnamv, mv baac Christmas se dongh Tin-Hungh jiez gorn hnamv lungh ndiev mienh. Ging-Sou cingx daaih gorngv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Christmas. Christmas maiv zeiz yiem baamh mienh cuotv daaih, mv baac yiem Tin-Hungh njiec daaih. Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv longc jienv Christmas nyei eix leiz. Da'nyeic, Christmas nyei eix leiz se dongh Tin-Hungh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn, fai Tin-Hungh bun zingh nyeic meih caux yie. Christmas se dongh Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn bun meih caux yie. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Naaiv se Christmas, mienh muoz-doic aac. Naaiv se Christmas nyei eix leiz. Yesu cuotv seix zipv se dongh naaiv. Naaiv se Christmas se weic zuqc Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn meih caux yie. Naaic se bun Yesu cuotv seix yiem maaz-zoh gu'nyuoz. Naaic se bun Yesu cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev benx baamh mienh. Naaic biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv Christmas maiv maaih baamh mienh, mv baac maaih Tin-Hungh ganh biux mengh cuotv Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv mbuo benx zuiz-mienh, Tin-Hungh nyei hnamv maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh. Maiv zeiz zuov mbuo benx mienh longx mienh liuz Tin-Hungh bun Yesu mbuo, mv zeiz. Maiv zeiz zuov mbuo zoux duqv longx, kauv sou duqv hlang, maiv zoux waaic liuz Tin-Hungh daaih njoux mbuo, maiv zeiz oc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo haih tengx duqv mbuo ganh, mbuo haih benx mienh longx mienh, mbuo maiv qiemx zuqc Christmas. Mbuo maiv qiemx zuqc Ziouv Yesu, weic mbuo baamh mienh maiv haih zoux kuv sic gaux duqv faaux tin-dorngh. Weic mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh. Weic naaiv cingx daaih maaih Christmas, cingx daaih Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh zorqv ninh nyei ndoqc Dorn bun meih, ceix bun meih, ceix bun yie, weic zuqc meih caux yie se zuiz-mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Mbuo sienx Tin-Hungh liuz nyei mienh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Mv baac mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv weic zuqc mbuo benx kuv mienh liuz Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv zeiz oc. Zeiz nyei, mbuo ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh nor longx aqv. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo camv jienv faaux. Mv baac mbuo maiv zeiz zoux kuv mienh liuz Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo baamh mienh se zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh hnamv, weic zuqc Tin-Hungh ganh zeix mbuo daaih. Mouz laanh mienh naaiv baamh gen benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh hnamv mouz laanh mienh. Naaiv se Christmas. Christmas maiv zeiz hnamv mienh longx mienh, mv baac Tin-Hungh bun ninh nyei zingh nyeic, ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, bun taux mbuo. Weic haaix diuc? Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Christmas se dongh naaiv. Christmas se Tin-Hungh bun zingh nyeic. Tin-Hungh bun Yesu meih caux yie, weic bun meih caux yie sienx ninh, ziouc maiv zuqc mietc. Sienx ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Christmas nyei eix leiz se dongh naaiv. Christmas nyei eix leiz da'faam, Tin-Hungh njoux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh njoux mbuo maiv zuqc mietc. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Christmas nyei eix leiz. Naaiv se Christmas nyei mouz deic fai mbaeqc, dongh Tin-Hungh bun taux lungh ndiev mienh, weic bun meih caux yie bungx hnyouv Yesu Giduc. Naaiv se Christmas. Christmas se weic maiv oix bun meih caux yie zuqc mietc. Christmas se maiv oix bun mbuo zuqc dingc zuiz. Christmas se oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac mbuo hnangv nor haih duqv yietc liuz nyei maengc? Mbuo hnangv nor maiv zuqc mietc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se dongh Christmas aqv. Se gorngv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv kaux ninh, maiv sienx ninh, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, yietc liuz nyei maengc yiem Yesu daaih. Christmas nyei eix leiz yiem Ziouv Yesu daaih, yiem Tin-Hungh daaih, yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen. Christmas yiem tin-dorngh jiez gorn ndaangc, njiec taux baamh gen, bun Yesu cuotv seix benx baamh mienh, bun baamh mienh duqv zipv njoux en. Christmas maiv zeiz yiem naaiv lungh ndiev zoux cuotv, mv baac yiem tin-dorngh mbenc ziangx njiec taux lungh ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Christmas se weic bun meih caux yie bungx hnyouv Ziouv Yesu. Christmas se weic meih caux yie maiv zuqc daic, maiv zuqc mietc ndortv deic nyuoqc. Christmas se weic bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnyangx nyei Christmas se gorngv mbuo mbenc Christmas fai mingh Christmas, mv baac mbuo corc maiv duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo corc zuqc daic ndortv deic nyuoqc nor, mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo mingh haaix norm Christmas jatc fai mbuo mbenc haaix norm Yesu cuotv seix zipv, mv baac baeqc baeqc mbenc hnangv, ninh maiv maaih eix leiz bun taux mbuo. Weic zuqc Christmas nyei eix leiz maiv duqv zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Naaiv se Christmas. Christmas se Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Christmas se Tin-Hungh oix njoux mbuo. Christmas se Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn, ndoqc Dorn njiec daaih weic njoux mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv baac mv zeiz dauh dauh duqv njoux, weic zuqc maiv zeiz dauh dauh sienx kaux Ziouv Yesu. Mv baac haaix dauh sienx ziouc duqv hnangv. Maiv sienx maiv duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux meih caux yie. Ih hnoi nyei Christmas se Yesu cunv zingh nyeic bun meih. Se gorngv meih zipv, meih ziouc duqv. Se gorngv meih maiv zipv, meih maiv duqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic? Yiem Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, maaih samx hleix nyei domh fin-saeng. Ninh mbuo koi hnyouv zipv Christmas, ninh mbuo zipv Yesu, ninh mbuo duqv zaangc, duqv buatc, duqv sienx kaux Ziouv Yesu, njoux cuotv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mingh buangh Ziouv Yesu, a'hneiv zipv Ziouv Yesu. Goux ba'gi yungh nyei mienh yaac fih hnangv, haiz Yesu nyei fienx. Tin-Hungh mbuox fienx taux ninh mbuo. Fin-mienh daaih mbuox gorngv Yesu, Tin-Hungh oix njoux lungh ndiev mienh. Ninh mbuo yaac sienx, yangh jauv mingh lorz, mingh buangh, mingh zipv Yesu. Ninh mbuo ziouc duqv zipv. Laengz zingh Tin-Hungh weic mangc yungh nyei mienh caux samx hleix nyei domh fin-saeng. Ninh mbuo duqv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv zeiz dauh dauh sienx Yesu oc. Maiv zeiz dauh dauh zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem wuov norm lungh ndiev, yiem Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, corc aengx maaih njaaux leiz nyei fin-saeng, Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, zoux hlo nyei mienh. Ninh mbuo hnangv haaix nor? Maiv gunv ninh mbuo haiz fienx, hiuv duqv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc. Ninh mbuo maiv kangv zipv. Ninh mbuo maiv sienx naaic benx kuv fienx. Maiv gunv hiuv duqv benx kuv fienx, mv baac ninh mbuo hnangv nor maiv a'hneiv zipv. Mienh muoz-doic aac, meih ni, ih hnoi meih haiz Christmas nyei eix leiz, meih hiuv duqv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic fiqv meih nyei zuiz, weic njoux meih, bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Meih haiz liuz aqv, meih hiuv mi'aqv. Mv baac se gorngv meih maiv ginv, maiv sienx ninh, meih se hnangv Faa^li^si Mienh, hnangv njaaux leiz nyei fin-saeng, Saa^ndu^si Mienh. Ninh mbuo maiv mingh lorz Yesu. Ninh mbuo doix-dekc Ziouv Yesu taux daic. Setv mueiz se zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo maiv duqv zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Christmas jiex liuz yaac maiv lamh longc weic ninh mbuo, benx ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc, hoic ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mv baac samx hleix nyei fin-saeng, mangc yungh nyei mienh, haiz kuv fienx, koi hnyouv zipv, ninh mbuo duqv Christmas yiem ninh nyei maengc. Helotv duqv haiz, duqv hiuv Njoux Ziouv cuotv seix yiem Ye^lu^saa^lem, Mbetc^le^hem. Mv baac ninh nyei hnyouv maiv zipv. Ninh hnyouv ngaengc. Ninh mbuo samx hleix nyei fin-saeng gorngv, Mingh aqv. Ngongh-baeqc nduov ninh mbuo mingh lorz taux buatc Yesu. Buatc liuz nzuonx daaih mbuox yie, yie oix mingh zaangc. Ngongh-baeqc hnangv. Nzuih gorngv oix zaangc Yesu, oix sienx Yesu, mv baac hnyouv maiv sienx. Mienh muoz-doic aac, ih hnyangx nyei Christmas maiv oix bun mbuo mouz laanh mienh hnangv Helotv, maaih hnyouv hnangv Helotv. Nzuih nyiemc sienx Yesu, nzuih laengz gorngv benx Giduc mienh, mv baac hnyouv ziangh maengc, maiv puix, maiv ei, maiv gan Tin-Hungh nyei waac, maiv sienx Yesu, maiv kaux Ziouv Yesu, kaux ganh nyei qaqv, kaux ganh nyei banh zeic. Naaiv se Helotv nyei hnyouv, maiv zeiz dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnyangx nyei Christmas horpc zuqc benx dongh mbuo duqv za'gengh zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv, dongh mbuo zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, dongh bun mbuo maiv zuqc mietc. Naaiv se horpc zuqc benx zien Christmas bun taux mbuo nyei maengc. Zeiz nyei fai? Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih caux yie, mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv fai Christmas hnyangx-hnyangx mbenc, mv baac ninh maiv maaih eix leiz se gorngv mbuo maiv hnamv taux Tin-Hungh nyei njoux en, se gorngv mbuo maiv hnamv taux Christmas nyei eix leiz, se gorngv mbuo maiv hnamv taux Yesu siev maengc weic mbuo zuiz-mienh, mbuo maiv hnamv taux Tin-Hungh nyei domh en, Christmas se maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Hnangv Faa^li^si Mienh, hnangv Helotv, ninh mbuo maiv duqv haaix nyungc fuqv yiem Christmas nyei hnoi. Daaux nzuonx ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Christmas se horpc zuqc benx Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn maiv zeiz daaih dingc zuiz mv baac bun mbuo duqv njoux. Naaiv se horpc zuqc benx Christmas yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv ih hnyangx 2025, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mouz laanh mienh oc. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung fai yiem haaix norm laangz, oix bun ih hnyangx nyei Christmas za'gengh benx zien Christmas weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo za'gengh zoix yungz daaih, weic zuqc mbuo za'gengh sienx kaux Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, weic zuqc mbuo za'gengh hiuv dingc mbuo duqv zoix yungz daaih, weic zuqc mbuo za'gengh hiuv dingc mbuo duqv njoux en, duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc mbuo za'gengh hiuv dingc hnangv Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, daaih yie oix dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux Christmas, Tin-Hungh hnangv haaix hnamv meih. Mbuo zaah mangc gaax mbuo maaih nyei ziangh maengc, mbuo maaih haaix nyungc zitc zuiz Tin-Hungh nyei fai? Mbuo maaih haaix nyungc hnyouv dongh ngaengc Tin-Hungh maaih nyei fai? Jiex daaih yietc hnyangx, mbuo nyei hnyouv maiv zipv Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, hnangv Faa^li^si nyei fai? Hnangv Helotv nyei fai? Nzuih gorngv oix zaangc Tin-Hungh, nzuih gorngv oix sienx Tin-Hungh, nzuih gorngv benx Giduc mienh mv baac hnyouv maiv zeiz za'gengh zaangc Tin-Hungh. Hnyouv maiv zeiz za'gengh oix baaix Ziouv Yesu. Daaux nzuonx hnyouv oix daix Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Maiv maaih haaix dauh buatc mbuo nyei hnyouv. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv. Tin-Hungh buatc meih nyei hnyouv. Mbuo haih bingx duqv baamh mienh nyei, mv baac maiv maaih haaix dauh haih bingx duqv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, koi mbuo nyei hnyouv, koi nzengc bun Tin-Hungh, mbuox nzengc Tin-Hungh, gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc zuiz dongh mbuo bingx jienv, torngv jienv bun mbuo maiv haih hingh jiex Saadaan, hingh jiex zuiz. Christmas se dongh Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo, oix njoux mbuo hnangv naaic. Mbuo longc naaiv norm ziangh hoc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Longc naaiv norm ziangh hoc tov Ziouv Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, bieqc daaih zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Tov Singx Lingh guangc mbuo nyei zuiz, aengx souv jiez sin nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx, bangc naaiv norm ziangh hoc koi hnyouv zipv ninh, zipv Yesu njoux mbuo nyei maengc. Naaiv se Christmas nyei eix leiz. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv. Yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux weic yietc zungv dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, dongh mbuo maaih hnyouv oix ei Ging-Sou nyei waac. Yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac bun meih duqv ei jienv Singx Lingh mbuox meih zoux nyei, gan longx ninh, sienx kaux ninh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, zeiz nyei yie mbuo baamh mienh za'gengh zuiz-mienh, maiv lamh hnamv. Christmas nyei eix leiz se dongh Tin-Hungh hnamv yie mbuo. Ziouv aac, Christmas se weic zuqc Tin-Hungh buatc yie mbuo baamh mienh maiv lamh hnamv. Meih jiez gorn hnamv yie mbuo ndaangc. Naaiv se Christmas nyei eix leiz. Meih hnamv yie mbuo maiv zeiz weic yie mbuo benx mienh longx mienh. Weic naaiv, naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Christmas se dongh Tin-Hungh bun meih nyei ndoqc Dorn, Yesu. Meih bun meih nyei zingh nyeic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo maiv puix duqv zipv Ziouv nyei zingh nyeic, mv baac Tin-Hungh bun ziangx. Christmas se dongh meih oix njoux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv meih hnamv meih njoux. Tov Ziouv korv-lienh tengx bun Christmas nyei eix leiz duqv zoux ziangx yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen. O Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo hnangv samx hleix nyei fin-saeng, hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh, maaih hnyouv ngorc lorz meih, sienx meih, kaux meih, zipv meih zoux Njoux Ziouv. Tov Ziouv tengx yie mbuo, mv dungx bun yietc dauh dongh haiz Ziouv nyei kuv fienx, hiuv duqv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen weic njoux mbuo nyei maengc mv baac corc hnyouv ngaengc. Maiv oix bun yietc dauh nyei hnyouv hnangv Helotv, hnangv Faa^li^si Mienh. Maiv gunv ninh mbuo hiuv Yesu cuotv seix mv baac ninh mbuo maiv mingh lorz, maiv a'hneiv zipv Yesu, maiv a'hneiv muangx ei Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo, bun yie mbuo za'gengh sienx kaux meih, zipv meih zoux Njoux Ziouv, maiv zeiz laengz yiem nzuih hnangv, mv baac bun Ziouv nyei zien leiz bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, bieqc taux yie mbuo lingh wuonh, goiv yie mbuo hnamv nyei jauv, goiv yie mbuo nyei aapv eix, gunv yie mbuo nyei aapv eix, goiv hnangv Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo zoux cuotv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se sienx fim, naaiv se njoux en dongh meih zoux gong. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc meih nyei qaqv, meih nyei Singx Lingh. Tov meih korv-lienh bun yie mbuo maaih qaqv hingh jiex aapv eix, bun Singx Lingh zoux gong, bun Christmas nyei leiz duqv zoux ziangx yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv, muangx haiz ninh mbuo daux gaux lorz meih nyei qiex. Tov meih tengx dauh dauh za'gengh duqv zipv Christmas nyei eix leiz, yaac duqv zoux ziangx yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en. Meih jiez gorn hnamv yie mbuo, njoux yie mbuo. Laengz zingh meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv fai Christmas, bun mbuo za'gengh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc duqv njoux weic zuqc mbuo sienx kaux ninh. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.